Kaka pake stopwatch ka seng? Mana bolanya? Bola mana? Bola mana? Dua. Au. Allah. Panggilan nih, Dan. Jangan ada yang nonton, pasti katong pulang. Pulang kan nonton. Nonton seng? Nonton seng? Ayo, naik. Ako. Awas, awas. Manis, sayang. Pindah, pindah. Aku siap, aku siap. Jalan, jalan, jalan. Baik, baik, baik. Pulang. Pulang jua. Au. Balik. Naik, naik. Jalan. Kita paling jago. Pulang, pulang. Kuat, kaka. Kaki kau kuat. Kita betara. Lagi. Lagi. Hati-hati, jangan, jangan. Tunggu habis 1 kilo baru bajalang. Mama sana itu. Mama sana. Aku. Tenang dulu. Wasit. Pergantian pemain dari Pasar, keluar Ako nomor punggung 11, masuk Inal nomor punggung 23. Dekat, dekat, dekat. Dekat. Kuat, kuat. Kapan? Berapa hari? Berapa hari? Emang 3 hari itu kan jadi. Oke, Jadi. Ayo, ayo. Coba, coba. Jalan, jalan. Ya Allah. Lia, lia, lia. Jang, jang, jang. Awas. Naik, naik. Dua, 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 dua. Kita itu. Wasit. Pergantian pemain dari Mission, keluar nomor punggung 4, Ferlan, masuk nomor punggung 9, Teki. Ambil, ambil. Hati-hati, boleh. Bola, bola, bola. Ayo, minta bola, minta bola. Jalan. Lagi biru punya. Tengah kiri. Berakhirlah pertandingan ketiga di malam hari ini yang dimenangkan oleh Mission Selection dengan skor akhir 1-0. Terima kasih.